Diolch yn ei weddio. A diolch yn ei ti, unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod gerdd y fron. I ni cyflwyno'n hamser i ddofal di ac yn gofyn i ti i ddod lawr i'n plith ac yn harwain yn ein haddoliad. Nertha ni, diogela ni, i ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Ein hoedfa nesaf yn awn Sul am hanner awr wedi 3. Yn ystod y gynhadledd haf ar ddiwedd Gorffennaf, ar y dydd Iau, pnawn dydd Iau, fe fydd Mr Geraint Jones o Drefor yn pregethu i ni. Nawr, wrth i'r casgliad cael ei gymryd, yn ei ganu tra'r ein heistedd Emyn Rhif 96, y nodded gras y nef wynebwn ar y byd, nid ofnwn ei drallodio nef na'i demtasiynau i gyd. Emyn Rhif 96, gwyn i aros ar ein heistedd. Yn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Marc, yr 8fed benod, yn dechrau darllen yn adnod 27. Marc penod 8, adnod 27. Ar Iesu aeth allan, a'i ddisgyblion i drefi Cesarea Philippi, ac ar y ffordd fe ofynodd i'w ddisgyblion gan ddywedyd wrthynt pwy y mae dynion yn dywedyd fy mod i, a hwy atebasant, Ioan Fedyddiwr, a rhai Elias ac eraill, un o'r proffwydi. Ac fe ddywedodd wrthynt, ond pwy rydych chwi yn dywedyd fy mod i? A Pheder atebodd ac ddywedodd wrtho, ti yw'r Crist. Ac fe orchmynodd iddynt na ddywedent i neb amdano, ac fe ddechreuodd ei dysgu hwynt fod yn rhaid i fab y dyn, oddef llawer, a'i wrthod gan yr hyniriaid a'r archoffeiriaid a'r ysgrifenyddion, a'i ladd ac wedi tridiau atgyfodi. A'r ymadrodd hwnnw a ddywedodd fe yn eglur, a Pheder ymaflodd ynddo ac a ddechreuodd ei gyrryddu ef. Eithir wedi iddo droi ac edrych ar ei ddisgyblion fe gyrryddodd Pheder gan ddywedyd, dos ymaith yn fy ôl i Satan, am nad wyt yn syniad y pethau sydd o Dduw, ond y pethau sydd o ddynion.
ac wedi iddo alw ato dyrfa gyda'i ddisgyblion, fe ddywedodd wrthynt, y neb a fy noddyfod ar fy ôl i, ymwaded ag ef ei hun a chyfoded ei groes a dilyned fi. Cynnes pwy bynnag a fyno gadw ei einioes a'i cyll hi, ond pwy bynnag a gollo ei einioes fy mwyn i ar efengil hwnnw a'i ceidw hi. Cynnes pales sad i ddyn os ennill yr holl fyd a cholli ei enaid ei hun. Neu pa beth ar ryd dyn yn gyfnewid am ei enaid. Cynnes pwy bynnag a fyddo cywilydd ganddo fi am geiriau yn yr odinebus a'r bechadurus genhedlaeth hon. Y bydd cywilydd gan fab y dyn yntau hefyd, pan ddel yngogoniant ei dad gyda'r angylion sanctaidd. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gallu dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn diolch am bob un cyfle i ddod i ti i geisio dy wyneb. Yn diolch am bob cyfle i gannu dy glodydd, i glywed am ffordd a chawdwriaeth ac yn gweddio o Dduw a byddwn ni'n gweld pwysigrwydd y pethau hyn. Mae y pethau hyn yw popeth i ni. Nad oes na dim byd arall sydd yn dod yn agos at bwysigrwydd y pethau yma. Y byddi di yn peri a bydd yn heneidiau yn llamu oddi fewn. Wrth i ni weld a phrofi yr fraint o cael bod yn dy di ac i gannu dy glodydd, i gyd addoli, i ddyrchafu dy enw di. Madde ni o Dduw mor aml nad hyn yw'r peth pwysicaf, nad yma beth sydd yn cymryd y flaenoriaeth yn ein bywydau ni. O Dduw, helpa ni i weld, mae dyma yw yr unig ateb, mae dyma yw yr unig ffordd, mae dyma yw yr unig peth a dylsem ni, rhoi ein holl nerth, ein holl fywyd tuag ato. O Dduw, i ni'n gweddio felly byddwn ni'n cael blas o'th fendith yma yn ein plith. I ni brofi dy fod yma gyda ni, i ni'n gwybod o Dduw rwy ti wedi addo bod gyda ni. Ond gad i ni deimlo hynny, gad i ni fod yn ymwybodol dy fod yma yn yr adeilad hon o Dduw, yn ystod yr oedfa hon. I ni'n gofyn am yr rhai sydd methu bod yma'n gorfforol, ond yn dymuno bod ac eto yn ymuno gyda ni ar y we. Ac yn gweddio byddan nhw hefyd yn profi dy fod gyda nhw yn ei stafelloedd nhw y bydd ysbryd ar waith yn calanogi, yn argyhoeddi, yn arwain ni at y man rwy ti am i ni fod. Gwna ni beth dylsyn ni fod o Dduw. Helpa ni i fod yn rai sydd yn byw fel yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Helpa ni fod yn rai sydd yn sefyll dros y gwirionedd. Helpa ni fod yn rai sydd yn byw yn sanctaidd ac yn bir ac wedi ymwahanu o'r byd. Madde ni mor aml nad yw hyn yn wir. Madde ni am ein crwydro ffôl a chyson. O Dduw, helpa ni i fod yn rhai sydd fel dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn felly gofyn i ti, i'n tywys ni, i'n harwain ni at y man honno heddi. Gad i ni wybod beth yw gwir addoliad o Dduw. Mae'n rhwydd i ddod i'r oedfa ac i feddwl ein bod wedi addoli, ond o Dduw, mae mor aml hyn sydd yn wir ein bod ni'n bell o gwir addoliad. Helpa ni o Dduw i fod yn rhai sydd yn addoli dy enw di, goriwch pob enw arall. Tyrd felly tywallt ysbryd arnom diogela ein hamser yn ystod yr oedfa hon a thrwy gydol y dydd. Bendithia ni, bendithiad y blant ar hyd a lled y wlad hon a gwledydd y byd. Gad i ni weld unwaith eto dyddiau gwell, dyddiau lle rwy ti ar waith yn rymus ac yn dwy'n pobl at y dyn y hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Felly o Dduw, bendithia ni a cadw a pob un ohonom nawr i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a thrwy heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd sancteiddier dy enw.
Gawch ni ganu Emyn 502 yn y dwys ddistawrwydd diweddar fy niw, tored dy leferydd sanctaidd ar fy nghliw. 502 gewn ni sefyll i'w chanu. Mae'n testyn o'r Efengil no Marc 8ad bennod ac adnod 31. Marc pennod 8 adnod 31. Ac fe ddechreuodd ei dysgu hwynt fod yn rhaid I fab y dyn oddef llawer a'i wrthod gan yr henuriaid a'r archoffeiriaid a'r ysgrifenyddion a'i ladd ac wedi tridiau atgyfodi. Nawr, ym mhob maes o fywyd, un o brif broblemau dyn yw nad yw dyn yn gwrando. Efallai bod rhai yn rhoi'r ymddangosiad ei bod yn gwrando, ond yr hyn sydd yn digwydd yw nad yw y meddwl yn canolbwyntio ar yr hyn a ddywedir. I ni'n gweld hyn drwy'r amser I chi, siŵr o fod yn cael y profiad o siarad ar rhywun ac I chi'n gweld I llygad nhw'n dildredrych rownd yr lle ac yn gweld rhywun arall ac yn cydnabod nhw. A chi'n gwybod bod yr holl frawddegau I chi wedi ddweud, wedi mynd mewn trwy un glist ac allan trwy y llall. Ac mae'n rwystredig iawn yn siarad gyda pobl fel yma. Mae rhai yn neud drwy'r amser ac mae'n anodd cynnal sgwrs â nhw. Yn y dosbarth I athrawon, mae'n anodd iawn I athro I fod wrthi'n dysgu yn y dosbarth ac yn gwybod bod na rai ddim yn gwrando wrth iddyn nhw edrych allan trwy'r ffenest. I chi'n gwybod dyn nhw ddim wedi gwrando gair o'r hyn I chi wedi ddweud. Yn aml iawn, dwi'n dweud wrth fy mhlant I yn y dosbarth, pan fy mod I yn cael rhyw drafodaeth neu rhyw gyflwyniad I wers, ac efallai bod nhw wedi cael cyfle I drafod, ond bod na rhyw bwynt yn y wers, fy mod I, falle dyw hwn yn boblogaidd yn y byd addysgiadol heddi, bod ni'n dysgu plant, achos mae rhaid i'r plant dysgu dros yn hunan heddiw. Ond ambell waith, I ni yn dysgu'r plant ac yn dweud wrthyn nhw rhywbeth pwysig. Mor bwysig wneud hynny
efallai ddim yn boblogaidd dyddiau hyn. A'n mod i'n dweud wrth y plant, dwi am i chi wrando nawr. Dwi ddim eisiau neb i ofyn cwestiwn. Dwi'n eisiau dim un llaw lan yn yr awyr, dwi'n eisiau neb i roi llaw fyny yn yr awyr. Dwi eisiau chi wrando, achos mae beth dwi'n dweud yn ystod yr munudau nesaf, mynd i helpu chi ddeall y dasg. A chi'n mynd i ddeall sut i datrys y broblem os mae mathemateg yw e. Ac yn aml, bron bob tro, mae yna law yn mynd i fyny yn gan yng nghanol y wers, ac yn aros i ddweud rhywbeth. A'r hyn dwi'n dweud wrth y plant yna bob tro yw. Bob tro dwi'n gweld llaw i fyny yn yr awyr tra fy mod i'n siarad, be dwi'n gweld yw hyn, chi, a dwi'n dychmygu'ch pen chi yn dweud hyn. Please, Mr Higham, byddwch dawel achos dwi eisiau dweud rhywbeth. A chi'n gweld y plant yn chwerthin. A wedyn dwi'n ymhelaethu chydig bach, fi'n dweud, i Mr Higham, chi'n mynd ymlaen, ti'n mynd bach gormod nawr, eisteddwch lawr, byddwch dawel, os oes yna zip ar eich ceg, newch chi zipio'r ceg na, achos dwi eisiau siarad. Ac fi'n mynd ymlaen i ddweud, fi'n mynd ambell i blentyn yn gwenu, ac yna be fi'n dweud yw hyn. Pa mae'ch llaw chi fyny yn aros i fi bwyntio ato chi, beth ych chi'n dweud yw, dydw i ddim yn gwrando ar gair i chi'n ei ddweud. Achos mae gen i rhywbeth pwysig i ddweud fy hunan. Ac os fyddai'n canolbwyntio arno chi, fyddai'n anghofio beth dwi eisiau dweud. Felly, bob tro dwi'n gweld llaw fyny yn y dosbarth, dwi'n dweud wrth y plant, dwi ti ddim yn gwrando, achos dwi'n dweud rhywbeth pwysig, a ti'n trio cofio beth ti eisiau dweud, a chi'n gweld y gwen yn dod ar ei wyneb nhw. Maen nhw'n gwybod bod yn wir. Bob tro mae llaw mynd fyny, ac mae'n wir mewn bywyd, pan i chi'n cael trafodaeth ar rhywun. Mae'n ddawn yn ei hun i fod yn rhywun sydd yn gallu gwrando ar rhywun arall. Dim llawer sydd yn gallu gwneud hynny. Mae eistedd lawr, achos yn aml iawn mewn sgwrs, mae rhywbeth yn cael ei ddweud, mae gen i rhywbeth i ddweud o hyn, mae gen i farn i ddweud am hwnna, felly dwi'n aros am gyfle i ddweud e. A dwi ddim yn gwrando ar dim byd mae'r person arall, nid sgwrs dwy ffordd yw e, un ffordd yw e, dwi eisiau dweud beth dwi am ddweud. Ond nid yw e'n wir, mae'n sgil yn ei hunan. I wrando. Mae'n anodd, dim llawer sydd yn gwybod sut i wrando. Ac mae problem arall yn dod mewn wedyn, mor aml, i ni'n gwrando ar ychydig o'r hyn sy'n cael ei ddweud, ac yna mae yna ragfarn yn dod mewn. Ni'n dewis y dethol yr hyn ni'n hoffi. Ac mor aml, ni heb roi rhyw lawer o feddwl tu ôl ein safbwynt ein hunan, siwr o fod. Ni wedi penderfynu yn barod, heb feddwl rhyw lawer. Gan amla, i ni'n fodlon gwrando ar rhywbeth os mae yn fy mhlesio fi. Ac yna, os nad yw e, fe ddaw pob math o bethau i fy meddwl, a ni ddim yn gwrando ar y safbwynt mae'r person yn ei ddweud. Ac mae hwn yn digwydd yn y capel, ond yw e? Ond ni'n gweld yn y dosbarth, ni'n gweld yn y sgyrsiau ni'n cael ar y stryd yn y cartre neu le bynnag yw e, ni'n cwrdd â rhywun, falle maes Eisteddfod, chi'n gweld rhywun am y tro cyntaf, chi'n mynd i gweld nhw ers blynyddoedd, chi'n cael sgwrs ac ambell a chi'n gwybod, os dim diddordeb o gwbl ganddyn nhw yno chi, ond maen nhw eisiau dweud, oedd chi popeth amdano nhw, ai plantos bach, chi'n gwybod, gafon nhw gyntaf, gafon nhw ail, sim diddordeb dyn nhw be gafoch eich plant chi, neu falle gafoch eich plant chi ddim byd. Ond i ni eisiau dweud beth ni wedi brofi. I ni eisiau dweud, ond nid yw'n anwir. Allen ni ymhelaethu am 2 awr fan hyn yn disgrifio y problemau i ni yn ei wynebu. I ni gyd yn euog ohono fe. Mae'n bwysig gwrando. Achos ambell waith mae yna bethau mor bwysig sydd angen i ddweud. Wel, hoffwn ni edrych ar y darn mewn blaenau ni, a mae'n bwysig. Mae yna amrywiaeth farn yn gyntaf, yn ail ateb Pedr a Christ, ac yn olaf yn drydydd angen dyn. Wel, yn gyntaf, amrywiaeth farn. Adnod 27, gwrandewch ar hwn, ar Iesu aeth allan, fe a'i ddisgyblion i drefi Cesarea Philippi, ac ar y ffordd fe a fynodd i'w ddisgyblion, mae yna sgwrs fan hyn nawr, gan ddywedyd wrthyn, pwy y mae dynion yn dywedyd fy mod i? Nawr am gwestiwn sydd mor bwysig. O na fydde pobl yn sylweddoli mai dyma'r cwestiwn bwysicaf oll
A bydd eich ymateb i'r cwestiwn yma yn arwain at dynged tragwyddol eich enaid. Mae'n ddifrifol, ond diwe. Mae'n rhyfedd i feddwl i ni'n cyn lleied yma heddi, ac eto dyma'r cwestiwn pwysicaf oll sydd angen i'r holl ddinas a'r holl wlad i chlywed. Ac eto, y mwyafrif llethol ddim eisiau glywed e. Hyd yn oed neithiwr, o'ch chi'n gweld torfaudd anferth yn dod ac yn dawnsio ac yn canu ac yn yfed ac yn meddwi yn ein prif ddinas ni, yn ein iaith ein hunan. Ac eto gyd heddi, beth sy'n digwydd? Y peth pwysicaf oll. Y pwnc mwyaf pwysig oll. Ac edrychwch arno ni. I ni'n wag yma. Neb eisiau gwrando. Falle gewn ni'n chydig o ddegau o bobl yn gwrando ar y we. Ond dim byd o gymharu os roddau rhyw fideo gwirion o rwy'n yn baglu. Gewch chi 15,000 o bobl yn edrych ar hwnna. Ac eto gyd y cwestiwn mwyaf pwysig yn ein iaith ein hunan. Ac eto faint fydd yn gwrando? Bron neb. Ac eto gyd, pe tawn ni'n dweud bod yna far a diodydd am ddim yma heno yma, allan ni lenwi'r lle yn syth. Pe tawn ni'n dweud bod yna rhyw fand yma, mi fydd yna docynnau yn dod, bydd yna pobl yn dod, mi fydd nhw'n talu, ond os ydyn dweud bod am ddim, wel, dyna chi brofiad. Ond i ni'n sôn fan hyn, pwy y mae dynion yn dywedyd fy mod i, ac mae'r ateb i'r cwestiwn yna, mor bwysig, mae'n ateb sydd yn arwain a tynged tragwyddol yr enaid. Hynny yw, ble mae'r enaid yn mynd i dreulio holl tragwyddoldeb. Mae'n ddychrynllyd yn diwedd. Mae'n codi dychryn. Dwi ddim yn gallu meddwl amdano fe'n ormodol. Mae'n ormod i fi feddwl amdano fe. Pe tawn ni'n gallu meddwl amdano fe, falle bydd yna fwy o egni gen i yn y pwlpid. Dyna beth sydd eisiau petai na. Petai ni'n gweld beth yw gwir ystyr hyn. Tragwyddoldeb. Falle byddwn ni'n stopio pregethu. Falle byddai'r bregeth yn para 3-4 awr. Nes bod rhywun yn stopio ac yn gwrando. Ond am ymatebion a geir i'r cwestiwn, mae'n ofnadw yn diwedd. Pwy y mae dynion yn dywedyd fy mod i? A does dim newid wedi digwydd ers y dyddiau yr oedd Iesu Grist yma ar y ddaear. A dyma yw problem dyn oherwydd ein pechod, nid ydym yn adnabod Duw. Oherwydd ein pechod, nid ydym yn adnabod y gwir Dduw. Ac felly, nid ydym yn gwrando chwaith. Nid ydym yn dysgu gwersi o fyd y greadigaeth. Dyw dyn ddim yn fodlon gwrando. Dyw pobl ddim yn gwrando ar y greadigaeth. Yn y raglenni dwi'n hoffi gwylio. Beth yw'n enw? Nhw'n trio cofio'r enw nawr. Spring Watch. Neu beth bynnag, Autumn Watch. O am raglenni. Ond chi'n aros rhyw ddwrnod ydyn nhw ddweud, mae byd natur yn rhyfedd. Onid yw yn arbennig. A chi'n aros am y dydd y bydd rhywun yn dweud, am law greodd y byd yma. Maen nhw'n rhaglenni hyfryd, maen nhw'n dangos adar a pob math o anifeiliaid bach o dan y ddaear, o dan y môr, yn yr awyr, yn y coed, a mae gen nhw'n gamerau yn dangos y rai bach yn tyfu yn y nyth. Mae'n anhygol. Ond chi'n aros am y dydd i ddweud, wel am anhygol, am greawdwr sydd yna, ond dydyn nhw ddim yn gwrando ar yr elfen yna, maen nhw'n gwrthod gwrando ar yr elfen yna, maen nhw'n dweud mae hap a damwain oedd e. Dyn ddim yn gwrando ar lais ei gydwybod. Mae'r cydwybod yn siarad, ond mae dyn yn gwrthod gwrando ar ei gydwybod e. Dyw pobl ddim yn gwrando. Dyn nhw ddim yn oedi am eiliad ac yn meddwl pam dwi'n teimlo'n euog, pam fy mod i'n gwybod bod hwn yn anghywir. Ond nhw ddim gwrando ar fe, nhw gwythio fawr neu claddu pen yn y tywod. Ceir chwantau y cnawd yn mynnu ei ffordd yn ein bywydau ni. A fe gyna, beth sydd yn digwydd pan mae chwantau cnawd yn dod? Daw dadleuon diri. Pam y dylsyn ni ddilyn dyheuadau y chwantau a'r pleserau yn fwy na'r hyn y dywed Duw wrth ddim yn ei air? Ni'n gallu gyfiawnhau yn dydyn ni? Ni ddim yn gwrando ar air Duw ar sut y mae am i ni fyw, neu ni wrando ar lais pleser. Drwy hanes y byd, gwelir dynion yn gwrthod, gwrando ar air Duw, ac yn andyfeisio i cryfyddau ac athroniaethau eu hunan. Mor wir yw y ffaith fod pawb a'i farn. Ond nid yw'n wir? Pawb a'i farn. Mae gan bawb hawl i'w farn ei hun. Mae pawb yn dod â di casgliadau ei hun, mae'n rhyfedd yn diwedd. Mae pawb yn dweud fod gyda ni hawl i gredu neu dilyn unrhyw beth, ac eto gyd, os newch chi fentro dweud rhai pethau dyw'r mwyafrif ddim yn hoffi, fyddwch chi'n y carchar.
chi'n colli'ch swydd. Ac felly mae'n od yn diwe. Cymdeithas sydd yn mynnu fod gan pawb hawl i feddwl be maen nhw'n moyn, ac eto does dim hawl. Dim hawl dyn ni hyd o'n credu be mae'r Beibl yn ei ddweud. Mae pobl yn dweud bod hwnna'n anerbyniol. Mae'r rhagrydd yn rhemp. Ond mae dyn am ddod at ei gasgliadau ei hunan. Mae dyn yn allineb ysbrydol ei enaid yn methu gweld na deall yr hyn y dywed Duw am ei fab. Ac felly fe geir ymatebion amrywiol ar pwy yw Iesu Grist. Dyma'r ymatebion, pryd hynny. A hwy ateb asant yr Iesu. Dyma be mae'n dweud, oedd rhai meddwl, Ioan Fedyddiwr. A rhai, Elias oedd e. Ac eraill, un o'r proffwydi. A bron iawn, i chi gallu clywed rhai heddi yn dweud, wel, dyw'r ymatebion ddim yn rhy ddrwg. O leiaf ei bod yn cyfeirio at gymeriadau crefyddol, ac felly popeth yn iawn, newn ni dderbyn i proffes nhw. Mae yna elfen grefyddol am eu hymateb nhw, a pwy ydw i gwestiynu. Achos maen nhw wedi dweud yr oedd galle wedi bod Ioan Fedyddiwr yn dod nôl, neu galle wedi bod yn Elias yn dod nôl, ac un o'r proffwydi, onid yw hwnna'n beth da i ddweud am Iesu Grist. Ac onid yw yn swndio mor neis, onid yw yn swndio mor neis, i fod yna yn y pwlpit ac yn dweud, da iawn chi, ymdrech dda. Am ddweud, mae hwnna'n ddyfaliad da. Ymdrech dda. 9 mas o 10. Fydd hwnna'n ddigon da. Ond dyw e ddim yn gweithio fel yna, yw e. Ond dyna, mae'n swndio mor dda, ac bydd y pregethwyr sydd yn dweud hynny, siwr o fod, yn cael ei clodfori a'i gwahodd i bob math o lefydd. Ond y pregethwr fydd yn troi rownd yn dweud, na, dyw hwnna ddim yn ddigon da. Nid Ioan Fedyddiwr oedd e, nid Elias oedd e, ac yn sicr nid un o'r proffwydi oedd e. Dyw hwnna ddim yn ddigon da. Mae hwnna'n dod mor bell o ble chi fod i ddod. Ond does dim byd wedi newid. Y cymaint heddi'n ddim yn gwybod pwy yw Iesu Grist, nac yn deall pwy yw e, nac yn deall beth yw'r efengyl. Ceir digonedd o safbwyntiau amdano, ceir pobl yn gwadu ei fod erioed wedi bodoli. Rhai yn dweud, Iesu Grist, dyw e ddim wedi bod. Ac felly mae'n mor dwpa hynny i ddweud dyw e ddim wedi bodoli. Bod, os fi oedd na unrhyw gymeriad hanesyddol, lle sgrifennwyd amdano gan gymaint o bobl, gymaint o ffynonellau, dibynadwy yn disgrifio hwn, ac eto rhai hyd yn anwybyddu bod wedi rhodio'r ddeiar. Ac mae'n hirt ond dyw e. Ond dyna twptra, dyna ddallineb dyn. Ac eraill yn cydnabod ei fod yn gymeriad hanesyddol, ond nad oes dylanwad ganddo arnom heddi. Rhai yn rhoi rhyw fath o gydnabyddiaeth ei fod o bwys efallai wedi dod o'r nef, ond heb rhoi rhyw lawer o feddwl tu ôl y ddamcaniaeth hynny. A beth yw goblygiadau'r fath amcaniaeth? Mae'n od yn diwe. Fe fydd yna rai hyd yn oed dod i gapelu efengylaidd o ryw fath ac yn cydnabod Iesu Grist, mab Duw, Meseia, dod o'r nef, ac eto gyd ddim yn rhoi pwyslais yn ei bywydau ar hyn dywedodd Iesu Grist. Heb feddwl, os i chi'n honni, mae mab Duw yw hwn, yna mae rhaid i fi ystyried be mae e wedi dweud. Achos os mae Duw yw Iesu Grist, creawd, os yw e'n gallu dweud bydded goleini, os yw e'n gallu rhoi bywyd, os yw e'n gallu gwneud y pethau yma, a peri bod na deryn bach yn gallu cael ei fagu mewn nith, ac yna tyfu fyny'n grif a hedfan, a fod yn rhan o'r byd yma. Os yw Iesu Grist yn gallu bod i'n felly, yn bwysig i mi wrando ar yr hyn sydd ganddo fe ddweud. Ac eto gyd, fi'n gapelu dros y wlad, gyda pobl yn mynd yna, heb ystyried be ddwedodd Iesu Grist. Heb gwrando yn arwynebol, heb gwrando ar yr efengyl, bod ganddyn nhw farn. Iesu Grist, mab Duw, ond dim lot o ddylanwad ar fy mywyd dyddiol i. Ond nid oes cymaint o safbwyntiau am yr efengyl. Cyn belled eich bod yn cydnabod Iesu Grist. Cyn belled eich bod chi'n dweud pwy yw e, mae'r Meseia yw e, mae hwnna'n ddigon. Cyn belled bod chi'n gallu dweud bod yna rhyw ddwrnod, rhyw gyfnod yn eich bywyd, bod yna rhyw deimlad, falle rhyw ias lawr y cefn. Mewn rhyw oedfa, dim falle emyn bach.
Ac o'r profiad yna, chi'n dweud, digwyddodd rhywbeth, ac o fyna, dwi'n iawn. Ac eto i gyd. Rhwydd iawn i gallu dweud hynny, heb dweud, Iesu Grist yw popeth i mi, heb dweud, fe fuodd e farw ar y gros, heb edrych ar yr holl bethau yma. Ac eto i gyd, mae'n dderbyniol, ac eto cario ymlaen yn y byd, cario ymlaen yn chwantau'r cnawd, cario ymlaen i dorri'r sabot, cario ymlaen i feddwl, dwi'n bwysig dod i di'r arglwydd. O'n i'n darllen, o'n i'n sôn wrth y pobl ifanc nos Wener, o Dr. Martin Lloyd-Jones, un o'r brawddegau, yn dweud, yr rhai sydd ddim yn gweld pwysigrwydd i ddod i gyd a ddoli yn hi'r arglwydd. Ac oedd yn dweud fyna, oedd yn dweud, i'r rhai sydd yn gweld, does dim angen dod i'r capel, nid yw'r rhain yn gredinwyr. Os nad yw yn bwysig i ddod i di'r arglwydd. Sut gallen nhw fod? Mae Iesu Grist wedi dweud, mae'n rhaid i ni ddod i addoli fi, addoli Duw y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Ac eto gyd heddi, mae unrhyw beth yn dderbyniol. Mor bell i ni wedi mynd. Mae bron unrhyw beth i ni'n gallu dod rywsut i di'r arglwydd, sut i ni moyn, edrych fel i ni moyn, dod o dro i dro, byw fel i ni moyn, ac eto gyd gobeithio, croesi bysedd cyfodd pren fy mod i pan fyddai farw yn mynd i'r nefoedd. Fyddwn ni byth yn dweud yn y fath ffordd. Ond dyna yw e, dyna'r gwir. Byddai pobl yn dod i wrando eto. Dyma'r sgil, dyma'r ddawn. Yw i wrando ar Dduw a'r Grist, ac wrth wrando tawelu fy llais fy hunan am gyfnod, a gwrando ar air Duw am yr Iesu. Dyna beth sydd angen, dyna'n gweddi ni falle, dyna chi pwnc i weddio amdano ni'n cyfarfod i'r gweddi. Dduw graslon, pa i bobl fod yn dawel am eiliad. Gad i bobl ddysgu sut i fod yn dawel a gwrando, a peidio gwrando ar eu llais nhw hunan. Ni'n clywed trwy'r amser ar llais yr unigolyn, mor bwysig. Nag yw, mae'n hen bryd i'r lais i fynd i'r cefndir rhywle. Mae'n hen bryd i ni ymdawelu ac i ofyn i Dduw helpa fi i ymdawelu ac i wrando am eiliad. Os ych chi am gweddio weddi a chi ddim yn blentyn i'r arglwydd nawr, gweddiwch hyn, Dduw graslon, helpa fi wrando. Helpa fi wrando ar dy air di. Gyda chi ni symud ymlaen ateb Pedr a Christ. Wel, daw y cwestiwn yn fwy uniongyrchol iddynt nawr. Mae Iesu yn parhau yn y darn yma. Beth oedd ei barn nhw? Adnod 29, ac fe ddywedodd wrthynt, ond pwy yr ydych chwi yn dywedyd fy mod i? Nawr, dyna gwestiwn i ni heddi. Gai ofyn, ydych chi wedi oedi am eiliad? Wedi oedi ac ystyried, yn hytrach na gwrando ar glochda'r y byd a'i hamrywiol farnau. Ydych chi wedi oedi am meddwl drostoch eich hunan a gwrando ar lais Duw yn siarad. A Pedr atebodd ac y ddywedodd. Dyma ateb Pedr ac y ddywedodd wrtho. Ti yw'r Crist. Atebodd Pedr yn gywir am ddatganiad. Ond o feddwl yr hyn oedd yn flaenllaw y meddyliau'r bobl bryd hynny. Mae'r Meseia daearol oeddent yn ei ddisgwyl. Disgwylia'r mwyafrif Meseia oedd yn mynd i fod yn arweinydd milwrol, gwleidyddol, economaidd. Ac felly, pan mae Pedr yn ateb yn hyn, mae ti yw'r Crist. Mae Iesu Grist yn gweld pwysigrwydd. Disgrifio yn fanwl pwy ydoedd a pham ydaeth. Achos o'r berig oedd, byddai'r disgyblion heb cweit deall yn llawn. Falle wedi deall pwy oedd ac yn deall rhywfaint, ond ddim wedi deall yn llawn. Felly mae'r Iesu Grist yn neud yn siŵr fan hyn. Mae'r rhaid i chi fod yn siŵr fan hyn. Mae'r rhaid i chi ddeall, fi yw'r Crist, fi yw'r Meseia, fi yw'r un sydd wedi fe eneinio gan Dduw, fi sydd wedi cael fy anfon gan Dduw i ddelio gyda problemau'r byd yma. Ac da o beth i chi gydnabod hynny, ond deallwch be mae hynny'n ei olygu. Ac na fydde Cymru ohoni heddi yn deall, mae mor hawdd gallu llithro oddi ar y dafod. Mae Iesu Grist yw Duw, mae Iesu Grist yw Mab Duw, fe yw'r Meseia, ein gwaredwr. Lot o eiriau ni'n gallu defnyddio, ond byddwn ni'n deall be mae'n golygu. A be mae Iesu Grist yn ei ddweud, mae e'n gwneud yn siŵr. Adnod 31. Ac fe a ddechreuodd ei dysgu hwynt, fod yn rhaid i fab y dyn oddef llawer. A'i wrthod gan yr henuriaid, a'r archoffeiriaid, a'r ysgrifenyddion, a'i ladd,
ac wedi trydiau atgyfodi. Mae'n dweud yn glir, dyma beth sy'n mynd i ddigwydd. A mae rhaid iddo fe ddigwydd. Roedd hyn mor wahanol i farn y mwyafrif, ac fe fydde wedi dod fel sioc iddyn nhw, a bydde'r Meseia, y Crist, un oedd yn gallu dod â pobl yn ôl o'r marw. Atgyfodi o'r bedd. Un oedd yn gallu iachau afiechydon erchyll. Un oedd yn gallu troi dŵr ac yn gallu newid e. Troi ar gwyn. Oedd yn gallu newid e, oedd yn gallu gwneud y cyfan. Un yn gallu cyffwrdd y llyged. Oedd yn gallu dweud, oedd yn gallu rhoi y gorchymyn, oedd yn gallu dweud. I rhywun fod yn iach heb fod yna tro arall, oedd yn goffod cyffwrdd. Oedd yn gallu gwneud y bob ffordd, bod yna ddim fod yna. Oedd yn gallu gwneud unrhyw beth oedd y moyn. Oedd yn gallu gwneud y cyfan. A bod hwn yn mynd i farw yn fuan, yn 33 mlwydd oed, mor ifanc. Sut gall hwn fod yn Meseia? Sut all hwn fod yn arweinydd i bobl Dduw? Ac nawr mae'n dweud bod e'n mynd i farw. Ac roedd y disgyblion siŵr o fod yn ymwybodol o deimladau'r henuriaid, yr archoffeiriaid, yr ysgrifenyddion. Roedden nhw'n siŵr o fod yn ymwybodol. Ac nawr mae Iesu Grist yn dweud fod yn rhaid i Fabadin oddef a'i wrthod gan yr henuriaid, a'r archoffeiriaid, a'r ysgrifenyddion, a fydden nhw'n ei ladde. Dyna chi sioc. Proffwydodd yr Iesu am yr hyn oedd i ddigwydd iddo, ac fod rhaid i'r pethau yma ddigwydd. Dywed y ffaith holl bwysig iddynt, rhywbeth oedd yn bell o'i meddyliau a'i disgwyliadau, rhaid oedd iddo farw. A sylwch hwn, nid dweud ydoedd ei fod yn mynd i ddigwydd, proffwydoliaeth yn unig am ei farwolaeth, bydde hynny. A bydde hynny'n syfrdanol yn ei hun, ac mae e yn proffwydo bod e'n mynd i ddigwydd, ond nid yna'n unig. Pan mae'n dweud bod rhaid iddo farw, mae yna fwy na hynny, mae'n rhaid oedd i hyn ddigwydd. Nid camgymeriad ydoedd ei groesoeliad, neu bod rhaid iddo newid ei gynlluniau oherwydd cysineb dyn tuag ato, a bod Iesu Grist wedi cael ei eni a dod i'r byd yma a'i fagu a tyfu lan, ac yna wrth iddo fe tyfu lan sylweddoli bod rhain yn ei wrthod pobl Israel bydde dylse fod wedi nabod dylse fod wedi sylweddoli mae'r Meseia oedd o gyflawni'r holl proffwydoliaethau oedd yn yr Hen Testament, ac yna sylweddoli bod nhw ddim ac wedyn, mae rhaid fi newid fy nghenlluniau. Na. Rhaid oedd hyn i ddigwydd. Dyma oedd y cynllun. Dyma oedd y wyllus y tad. Mae Iesu Grist yn dweud rhaid oedd i hwn ddigwydd. Ioan 3:16, canis felly y carod Duw y byd, fel beth? Yr hoddodd fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Rhaid oedd iddo ddod. Dyma oedd yr unig ffordd. Dyma oedd y wyllus y tad. Roedd rhaid i hwn ddigwydd. Dyma roedd y tad am i ddigwydd. Rhaid oedd i hyn ddigwydd gan y dywedodd yr Iesu ei hun y byddai yn dod, Psalm 40:7. Yna y dywedais, wele yr ydwyf yn dyfod, yn rhôl y llyfr yr ysgrifennwyd amdanaf. Proffwydwyd gan Eseia ymlith llawer o'r proffwydio byddai'n dod, ac felly rhaid oedd iddo farw, Eseia 53, a grandewch ar y geiriau yma. Cannoedd o flynyddoedd cyn dyfodiad Iesu Grist, adnod 3 ymlaen, dirmygedig yw, a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dolir, ac yr oedd y megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho, dirmygedig oedd, ac ni wnaethom gyfrif ohono. Dyna chi ddioddef. Diau, efe a gymerth ein gwendid ni, ac a ddig ein doluriau, eto ni a'i cyfrifiason mef wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw, a'i gystuddio, sylwch gan Dduw. Nid yn unig yr Iddewon, yr ysgrifenyddion, y Phariseiaid, yr archoffeiriaid, nid yn unig rhain oedd yn ei roed ar y groes ac yn yr Rhufeiniaid yn rhan o'r holl beth hefyd. Na, yr oedd Dduw yn ei daro a'i gystuddio. Rhaid yma oedd y wyllus y tad. Ond efe ar chollwyd, pam am ein cymweddau ni, efe a ddrylliwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno ef, a thrwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni.
Rhaid oedd ei hyn digwydd. Dyma proffwydwyd gan Eseia. Rhaid oedd iddo ddod gan i Dduw roi ei gyfraith i ni, ac amhosib oedd i ni gadw'r gyfraith. Felly, rhaid oedd i Iesu Grist gyflawni'r gyfraith yn ein lle ni. 2 Corinthiaid 5:21, canis yr hwn nid adnabu bechod a wnaeth e fe yn bechod drosom ni, fel yn gwnelid ni yn gyfiawnder Duw ynddo ef. Os oedd ni fod yn gyfiawn yng Nghrist Iesu oedd hynny fod, a rhaid oedd iddo ddod. Y fedrwn ni ddim fod yn gyfiawn heb i'r Iesu ddod a chyflawni'r gyfraith yn ein lle ni a bodloni gofynion y tad. Doedd o ddim yn bosib. Rhaid oedd i hyn ddigwydd oherwydd yr hyn oedd am wneud drosom. Dyma roedd e am ei wneud. Doedd dim ateb arall. Dyma beth oedd Iesu Grist eisiau ei wneud drosom ni. Iohan 10:11, my fi yw'r bugail da. Y bugail da sydd yn rhoddi ei einioes dros y defaid. Mae Iesu Grist yn disgrifio hun fel y bugail da, ac yna mae'n dweud mae'r bugail da yn rhoi ei fywyd dros y defaid, a felly rhaid oedd i Iesu Grist ddod. Rhaid achos fe yw'r bugail da. Dyna oedd e am i wneud, dyna i ofal e am i blant e. Oedd e'n gwybod doedd dim ffordd arall. Fedrwn ni ddim bodloni gofynion y gyfraith, gofynion y tad, fedrwn ni ddim fod yn ddigon da i fynd i'r nefoedd, ac mae'r gosb yn rhy fawr i ni ddelio ag e. A dyma oedd yr unig ateb. Iesu Grist oedd yr unig ateb. Dyma oedd y ffordd y trefnwyd cyn llunio'r byd. Doedd dim ffordd arall i ddelio problem mor fawr. Sut gellir delio chyfiawnder pur Duw a phechod dyn? Rhaid oedd iddo ef dalu'r prist ac i dywallt ei waed ei hun. Dyma oedd yr unig ateb. Does dim ateb arall. Gyda chi'n gofyn y cwestiwn, pwy chi'n dweud yw'r Iesu? Beth yw'r efengil yn eich tîb chi? Ac yna chi'n cael rhyw ateb ffwrdd â hi. Ac yna i ni'n dweud wrthyn nhw, mae hwnna'n ddigon da. Dyw e ddim yn ddigon da. Dyw e ddim yn ddigon da. Dyw e ddim yn ddigon da dod ar rhyw ateb ffwrdd â hi. Nag yw, dyw e ddim yn ddigon da. Mae'r rhaid i ni ddod nôl, beth yw Iesu Grist i chi? A yw e'n bopeth i chi? A ydych chi yn gyntaf wedi gweld eich pechod? Dyna chi gwestiwn mawr. Ydy'r ysbryd glân wedi agor llygaid eich enaid i weld eich cyflwr, i weld eich pechod? Ydych chi wedi gweld na fedrwch chi ddelio gyda'ch pechod? Ac ydy'r ysbryd glân wedi dangos chi un sydd yn unig yn gallu delio gyda problem awr fawr. A'r un hwnnw yw'r Meseia ei hun, Iesu Grist, mab Duw. Ac ydych chi wedi deall beth nath e, fe ddath e o'i wir fodd i'r ddaear yma. Ac fe nath e popeth oedd yn angen reidio. Fe gadwodd e'r gyfraith i'r lythyren olaf. Fe nath e popeth yn berffaith i ni. Ac mae'n cynnig, mae'n rhoi ei gyfiawnder i ni. Gymerodd e'r gosb ar y groes. Fe gafodd ei daro gan ei dad. Ac fe ddioddefodd e golledigau trygwyddol i'w blant. Dyna chi fugail da. Ac fe nath e'r cyfan, felly pan mae rhywun yn gofyn i chi, pwy yw Iesu Grist i chi? Beth yw'r efengil i chi? Wel, sy'n rhaid i chi cael rhyw ddoethuriaeth ar yr holl athrawiaethau chi gallu dweud, Iesu Grist yw popeth i fi. Ond chi'n gwybod beth, pan mae rhywun yn gweld hynny, maen nhw'n gweld gwacter y byd, ac maen nhw'n troi o'r byd, ond nid yw yn rhyfedd. Mae'r broffes fodern yn arwain at bob math o fedolrwydd. I ni wedi gostwng y bard o. Ni wedi dod fel awr fan hyn rhywle. Dychmygwch bod ni'n mynd i'r gemau Olympaidd ac yn dweud yr naid uchel. 3 centimetr o'r llawr. O, sa'n ni eisiau gwneud yn rhy anodd iddyn nhw? Ac felly maen nhw'n dod ac yn hopian drosodd. Ond nid dyna beth yw e fel yn yr oes yma? Ond dyna pan ni'n cymharu ni a hanner canrif yn ôl, ni ddim yn agos i'r peth, ni ddim wedi deall yr efengil, mae rhyw ddamcaniaethau diri am beth yw'r efengil a'i goblygiadau. Ond dwi'n bod 50 mlynedd yn ôl yw hwnna, ewch chi nôl canrif, ewch chi nôl 200 mlynedd yn ôl, ewch chi nôl i'r Testament Newydd, ac ble i ni wedi dod ar safon mor isel, i ni wedi dod ar disgwyliadau, i ni'n fodlon derbyn unrhyw beth heddi, ac tra bod ni'n derbyn rhai pethau a'r proffesi yma, beth sydd yn digwydd, maen nhw'n parhau ar y llwybr llydan sydd yn arwain at distryw. Os ydych chi wedi gweld pwysigrwydd hwn, pwy yw Iesu Grist, pwy yw e? Mae e'n bopeth, fe yw popeth, fe yw'r unig ffordd i'r nefoedd. Ac pan i ni wedi brofi, pan i ni wedi weld e, mae yna newid radical yn digwydd.
Mae yna drawsnewidiad anferth yn digwydd. Marwolaeth I fywyd, mae'n anhygol yn diwedd. Dyna beth sydd yn digwydd. Wel, yn olaf yn drydydd angen dyn. Os yw'r hyn I ni newydd dweud yn wir. Ac fe gredwn ni yn sicr mai gwir ydyw. Yna gwelir yn eglur angen dyn. Does dim ateb arall. Fel bu rhaid I Iesu Grist ddod a dioddef. Dyna be mae Iesu Grist yn dweud rhaid. Doedd dim ffordd arall. Doedd dim ffordd arall I ddelio gyda'r broblem. Roedd y broblem yn rhy fawr. Mae'r arglwydd, mae Duw y Tad, y Duw y Mab a'r Ysbryd Glân, maen nhw mor berffaith ond ydyn nhw. Ac mae pob rhan o'i priodoleddau nhw'n berffaith. Mae yna cyfiawnder perffaith. Mae yna drigaredd perffaith sydd chi'n un o'r ddoi. Sut gellir maddau. Ac maen nhw wedi dod I fyny gyda'r cynllun yma. Cyn llunio'r byd. Cyn lledu'r nefoedd wen. Fe ddeithbwyd a'r cynllun yma. A'r cynllun oedd hyn. Iesu Grist. Mi fydda fe'n dod. Ac fe fyddai ni gosbi fe, a nid chi. Fyddwch chi ddim yn cael eich gosbi os ych chi'n dod at Grist. Fe fydd e'n cadw'r gyfraith yn eich lle chi. Mae e'n ateb perffaith. Does dim un crefydd yn y byd wedi dod yn agos at hynny. Mae crefyddau'r byd. Be maen nhw'n neud? Maen nhw'n dweud dewch ar ber yr undod. Croesi bysedd, cryffod pen. Maen nhw'n dweud triwch bod yn neis i'ch cymydog. Rhowch arian i'r trydydd byd. Peidiwch â credu mewn rhyfela. Peidiwch â credu yn hyn a llall. Byddwch yn garedig i'ch cymydog. Dyna'i hatebion nhw. A dyw e ddim wedi wneud dim I helpu'r byd yma. Ond mae Duw yn y Beibl wedi dweud, dyma'r ateb, Iesu Grist, a fe yw'r unig ateb, achos dim ond fe oedd yn gallu delio gyda'r broblem. A dyna pa mae Iesu Grist yn dweud, rhaid oedd I fi ddod, rhaid oedd I mi farw, rhaid oedd I mi ddioddef, ac yna I atgyfodi I brofi bod e wedi concro, ac wedi ennill y fuddugoliaeth. Rhaid hefyd felly, os rhaid I Grist ddod, rhaid hefyd felly I ddyn ddod at Grist, a neb arall. Ond ydyw e'n resymegol yma. Dwi ddim yn gwneud unrhyw synwyr os unrhyw ffordd arall yn wir. Does dim ffordd arall, does dim ffordd hyn. Rhaid I ddyn ddod at Grist, at y groes. Nid oes neb arall gall helpu dyn ar gyfyngys, mae'n ddigon amlwg. Mae yna gymaint o grefyddau wedi cael ei dyfeisio, a dim un o'n nhw'n ateb y broblem, dim un o dod o heddwch i'r enaid, ond mae'r gair Duw mae yn. A dyma be mae'n dweud, dewch at y fi, os edrych wnaf i'r dwy rain draw, os edrych wnaf i'r de, ymhlith a fi neu yn taiddaw, does debyg iddo ef, dywedodd Williams Pantycelyn. Cannoedd y flynyddoedd yn ôl. Ni dal I gannu'r emyn honno. Ymhlith a fi neu yn taiddaw, does debyg iddo fe. Rhaid I ni ddod at yr un talodd y pris yn llawn. Ioan 14:6, yr Iesu a ddywedodd wrtho ef. Mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwodd fi. Llwch chi gredu fod yna rai pobl crefyddol yn dweud mae Iesu Grist yw mab Duw, llithro oddi ar y dafod, heb feddwl be mae hwnna'n golygu. Ond wrth gwrs, mae crefyddau eraill hefyd, ni'n garedig iddyn nhw, a mae pob un yn trial I gorau gyda Duw. Hoffwn I fynd a gofyn, wel, sut ych chi'n esbonio fod Iesu Grist wedi dweud, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd a'r bywyd, a nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwodd fi. Does dim ffordd arall. Am gwestiwn bwysig, ond pwy yr ydych chi yn dywedyd fy mod I? Gai ofyn, a ydych chi wedi dod I weld eich pechod, a dod I weld mai dim ond un gall eich helpu. Dim ond un oedd yn abal I ddelio ar fath ar gyfwng. Matthew'n dweud, dewch at y fi, bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog, ac mi a esmwythaf arnoch. Ydych chi wedi sylwi mai dim ond un sydd yn gallu esmwythau ar y baich sydd ar eich enau. Dim ond un sy'n gallu delio. Allwch chi drio fynd at llefydd eraill, a falle fydden nhw'n lleddfu am gyfnod, ond bydd ddim yn para. Ac yn sicr I chi fydd ddim yn mynd â chi dragwyddoldeb. Ond wrth ddod at Grist, fe fydd yn delio a'ch baich.
Dyma'r unig ateb, Eseia 55:6, ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gael ef. Galwch arno tra fydd yn agos. Gelwch arno, dewch ato. Dyna be mae gair diw. Am wahoddiadau sydd yn yr efengil. Mae'r efengil yn gwahodd pechaduriaid i ddod at yr arglwydd Iesu Grist drwy gydol yr ysgrythur. Y mae yna bwyslais arno ni i alw arno chi, i bledio arno chi, dewch at Grist. Galwch arno tra i fod yn agos. Dydyn ni'n chwarae crefydd. Dim yn chwarae â'i sofraniaeth Duw. I ni'n galw arno chi i ddod at Grist, i ddod ato tra i fod yn agos. Tra i fod e gerllaw. Os ych chi'n teimlo agosartrwydd, os ych chi'n teimlo pwysau euogrwydd fel mynyddoedd byd, beth ych chi fod i wneud? Galwch arno, gafeilwch arno, tra i fod yn agos. Achos mae wedi addo, fe fydd yn delio a'ch baich, fe fydd yn esmwythau eich enaid. Fe fydd yn delio ar boen, yr euogrwydd sydd fel mynyddoedd byd. O, rhaid oedd i'r Iesu ddioddef trosom. Ac os yw hynny'n wir, rhaid i ni ddod at Dduw trwy yr Iesu. Does dim ffordd arall. Dyna chi rhaid. O, chi'n clywed pobl yn dweud, sy'n rhaid fi wneud dim byd. Yn sicr os chi'n dweud wrthai. Ond fe fedrwn ni ddweud hyn. Allwn ni ddweud hyn heb amheuaeth. Y mae gair Duw yn dweud, rhaid oedd i Iesu Grist farw mwyn talu'r pris, mwyn ein rhyddhau ni o gaethiwed, mwyn ennill iachawdwriaeth i ni. A rhaid oedd iddo atgyfodi o'r bedd ar y trydydd dydd. Rhaid, ac felly beth ni'n gallu dweud o air Duw, rhaid i chi ddod at Grist, a neb arall, ac i ddod ato tra ei fod yn agos. Ac efe a ddechreuodd ei dysgu hwynt, fod yn rhaid i fab y dyn oddef llawer, a'i wrthod gan yr hyniriaid, a'r archoffeiriaid, a'r ysgrifenyddion, a'i ladd, ac wedi tridiau at gyfodi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, helpa ni i weld pwysigrwydd y materion yma. Helpa ni wrando o Dduw. Gad i ni weld newid yn y gymdeithas i ni'n byw ynddi. Gad i ni weld pobl yn dechrau gwrando o'r diwedd, yn dechrau ystyried, yn dechrau gwrando ar dy air di, ac yna o Dduw wrth wrando y cant glywed. Mae un ffordd yn unig sydd. Ohono yw'r arglwydd Iesu Grist. Te'r gweithiau'n rymus yn ein plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a thrwy heiddiannau un arglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gadewch ni orffen ein gwasanaeth trwy gannu'r emyn rhif 639. Pechadur wyf a aeth yn llwyr ar goll, o'n pen i'm traed yn eog aflan oll, dan glwyfau dwys, tra dyfnion, trymnion trist, ond meddyg rhad i'n bath yw Iesu Grist. 639 gen i sefyll uwch ni.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth.